注意ください。 Please stand clear of the closing doors. 本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の1番線の列車は12時30分発湘南新宿ライン東海道線直通快速平塚行きです。